Atongoi ma kanisa nĩmendeka kũneena ũw'o maita atongoi vamwe na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma kĩũteti na kũola ĩvyũ ya siasa va nthĩ ya Kenya. Ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 wathengeea, nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũla nĩ mũteti kũya Matũngũlũ, vala waumanĩa mũno atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Mwovi nĩwenda silikalĩ kũmina syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na kwosea matambya ateti ala meũtũmĩa amũika kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu. Mwovi nene kũya Tala ũtana no nginya atongoi ma makanisa maũngame na ũw'o na ũlũngalu mwingĩ, vate kwĩkĩa ngalĩko ona ĩmwe kũta atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ ũla ũndũ ma maendeeo na ũteti va Kenya, ũndũ ũla kĩũtetheesya kũola mũtĩa wa kĩũteti ũla ũendee naĩ kũmbĩla nthĩ ĩno kĩla mũthenya. Ene nthĩ matavw'e kĩla kya w'o. Nĩkũlya ĩkanisa yĩtavye ene nthĩ kĩla kya w'o, nũndũ ĩla tookĩla na kũtindĩa kũvũa silikalĩ, nao nĩendee na kũtwĩka maendeeo. Kwoou nĩkũlya ĩkanisa, nĩtwĩsĩ there is no way you can separate church and politics. Politicians nĩmo ma-implementaa policies sya silikalĩ. Politicians nĩmo maetae, maneenanasya maũndũ ma development katika certain areas. Na ĩla ĩkanisa yekala ũtee na yasya yĩi-support silikalĩ, yĩineena ũndũ wa silikalĩ, it is wrong. No ũseo ũkethĩa kanisa nĩya-enlighten andũ, yĩkamatavya ũla wa w'o, yĩkamatavya, yĩkamanenga direction, yĩtekũengemea mũlengonĩ fulani. Yĩw'a yĩ neutral, lakini ndwĩthĩa nĩya-advise andũ accordingly. Ĩngĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ katiba kala kanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kwĩelesya kwa nzĩa ya kĩvathũkany'o, nake mwene nthĩ kũkwata mbau ngalĩko ya ũteti ĩla ũkwĩw'a we ayendeew'a, na vai waĩlu atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ. Katiba ka Kenya is very clear. Mũndũ ena freedom ya ũsupport any political party. Mũndũ ena freedom ya ũsupport mũlengo wowote wa silikalĩ. Lakini nĩtũkwona andũ maitũmĩwa goons. Ĩtha wĩ support mũlengo mũna, ũkethĩa nao nĩwambĩĩa kũarasiwa. Ĩtha ndũ support mũlengo mũno, nĩwĩthĩa nũarasiwa. Nĩkũlya ateti maitũ, atongoi, tũeke ũtũmĩa goons kwondũ wa kũataki andũ ala angĩ. Nĩtwonete mavinda maingĩ o mũndũ akathi akaatakiwa. Kĩla mũndũ ena, Kenya twĩna freedom of speech. Nĩwaĩle ũneena kĩla ũkwenda na wĩna freedom. Na ndũnengwa mwanya ũ speak yourself. Nũndũ democracy nĩyookie na yatũnenga freedom. Vaa ĩngĩ aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa na mathĩna nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Ayenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina syĩko sya mbũi ila syendee na ũkũsĩ wa isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ ya ũsakũani, tũendee kũthengeea ĩvinda ya ũsakũani, kwĩ kwonany'a kũkeethĩwa na ithokoo mbingĩ mũno. Kwoou silikalĩ yose mwanya ĩũngamye kĩndũ kĩĩ kya goons, nũndũ ũkeethĩa ũsakũani ũkeethĩwa na matatiso maingĩ mũno. Kwoou ateti maitũ maeka ũtũmĩa goons. Na i goons nasyo, wĩthĩa mũteti wa mũlengo etũmĩa goons, nake ũla ũngĩ woka nosyo ũkũtũmĩa. It does not make sense. Kwoou nĩkũlya atongoi, te sera syaku ũteũtũmĩa goons. Nasyo goons ii twĩta goons no syana sitũ. Nao syana sitũ syeka ũtũmĩka naĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.